Trend Alert! Trend Alert! Y ora ta trata e transformacion di bo hogar, algun detayitos por haci un enorme efecto. Pero si abo ta mescos cu ami ta buscando un transformacion completo, pakico no opta den algun di e piesanan fenomenal aki? Hogar, hogar. E poder di uso di color y tambe abstene di color. Nos ta mustra bo exactamente como por combina e dos filosofianan aki na bo fabor, cuminsando cu e dormitorio. Con color, dibuho, den e caso aki flor, ta trece un look totalmente nobo den e camber. Naturalmente caba di pair it up cu tur loke ta e detayesnan na banda y bo tin un look perfecto. Bisti a mesa ku kombinashonnan abstrakto. E kolor branku ku pretu tin poder sumamente grandi i den kaso aki for di e table cloth, den kaso aki e placematsnan bo ta haña bo ta haña tur kos. Tambe e salt and pepper shakers den owls, pero den kaso aki tambe bo por haña nan den bunita olifanti. Specialmente pa Mundial Trend Factory tin esaki, un bunita mes y manera bo mes ta wak decora pa match e colornan di World Cup, bo ta haña esaki awor aki hunto cu su bunita stoelnan na 35%. Agrega chopsticks of cubierto, kinan bo ta haña suficiente cubierto pa scoge for dje. E coleccion aki bo por mix and match cu color, agrega loke bo kier pa forma bo mesun identidad y cora bon semper riba e gezelligheid den cual un fondue pot lo fit perfectamente. Algo nobo tambe den Pacus ta e seccion aki di mucha den cual bo ta haña e boxnan colorido, e cubesnan colorido y tambe e wall stencilsnan super divertido. Y un setup super moderno cu bo ta haña unicamente aki na Trend Factory ta esun aki. Strak, sleek, kico mas bo mester? Y last but not least, mira un bunita combinacion aki. Piesanan fantastico, un palette totalmente neutral, bo por combina pa cualkier area di cas, sea ta paden of pa pafo. Y kere mi cu un setup manera esaki, tur hende lo bin hunto tur dia y no solamente den fin di siman. Hogar, hogar.